Je ne l'ai pas reconnue tout de suite. Elle se tenait près de la fenêtre du café, les cheveux plus courts, la posture plus douce. La lumière du soleil effleurait son visage et pendant un instant, j'ai cru voir quelqu'un d'autre. Puis elle s'est tournée et c'était là. La même tristesse silencieuse qui avait toujours existé entre nous, bien avant que nous ne disions adieu. « Salut, Mark !» dit-elle, d'une voix encore prudente, comme si elle entrait dans un souvenir qu'elle n'était pas certaine de vouloir revivre. « Salut, Emily !» ai-je réussi à répondre. Nous ne nous étions pas parlé depuis 6 ans, pas depuis les papiers du divorce, pas depuis les cris, pas depuis que j'avais entassé mes affaires à l'arrière d'un camion de déménagement, tandis qu'elle se tenait sur le perron, les bras croisés et les yeux humides. Elle m'a fait signe de m'asseoir en face d'elle. Je me suis assis, et le silence entre nous m'a semblé plus lourd que les tasses de café qui n'étaient pas encore arrivées. Nous nous étions rencontrés à 23 ans. Nous étions tombés amoureux vite, comme si c'était une course. Nous avions emménagé ensemble avant même d'apprendre à nous disputer correctement. Je pensais que l'amour voulait dire s'accrocher fort. Elle pensait que cela voulait dire être compris. Nous avions tous les deux tort, chacun à notre manière. La trahison est venue en silence. Ce n'était pas une liaison dramatique, pas au début. Juste des soirées tardives au bureau, des textos inexpliqués, des rires qui ne m'étaient pas destinés. Je me souviens du soir où j'ai découvert la vérité. Son téléphone vibrait sur le comptoir pendant qu'elle était sous la douche. Le nom Ryan est apparu à l'écran. Je n'ai pas voulu regarder, mais je l'ai fait. Je n'arrête pas de penser à la nuit dernière. Je me souviens être resté assis à la table de la cuisine, fixant ce message pendant que le bruit de l'eau courante résonnait dans le couloir. Quand elle est sortie, enveloppée dans une serviette, souriant comme si rien n'avait changé, j'ai su que tout avait changé. Je n'ai pas crié. Je ne l'ai même pas confrontée ce soir-là. J'ai juste senti ce froid, comme si quelque chose en moi était mort silencieusement. Une semaine plus tard, je lui ai dit que je savais. Elle a pleuré, supplié, promis que ce n'était pas ce que je pensais. Mais c'était exactement cela. Nous avons essayé la thérapie, le pardon, la comédie du couple heureux. Mais chaque fois qu'elle disait « je t'aime », j'entendais le nom d'un autre résonner derrière ses mots. Finalement, l'amour est devenu quelque chose que nous avons fini par détester tous les deux. Quand je suis partie, ce n'était pas par colère. C'était par épuisement. Maintenant, assis à nouveau en face d'elle, je remarquais comment le temps l'avait transformée. De fines rides entouraient ses yeux, mais elle semblait paisible, pas fatiguée. Elle remuait son café, les mains stables. « Je ne pensais pas que tu viendrais, » dit-elle. « J'ai failli ne pas venir, » répondis-je. Elle sourit tristement. « Ça te ressemble bien. » Nous avons d'abord parlé de choses sûres, la météo, son nouveau travail, le quartier. Puis, inévitablement, la conversation glissa vers le passé. « Je te détestais autrefois, avouai-je. »« Je sais, » murmura-t-elle. « Je me détestais aussi. » Ses yeux se remplirent de larmes, mais elle ne détourna pas le regard. J'aimerais pouvoir dire que j'avais une raison, que j'étais seule, ivre, ou que c'est arrivé par accident. Mais la vérité, c'est que je voulais juste me sentir désirée. Tu avais cessé de me regarder comme avant. Ces mots me frappèrent plus fort que je ne l'aurais cru, parce qu'au fond, je savais qu'elle n'avait pas tout à fait tort. J'étais ensevelie sous le travail, essayant de construire une vie pour nous deux, essayant de la rendre fière. Je pensais que la loyauté voulait dire subvenir à nos besoins. Elle pensait que cela voulait dire être présent. Quelque part en chemin, j'ai oublié de l'aimer à voix haute. « Je t'ai tout reproché, » dis-je, mais je crois que j'avais juste peur d'admettre que je n'étais pas suffisant non plus. Si sa lèvre trembla. Tu étais suffisant, Mark. C'est moi qui n'étais pas prête pour le genre d'amour que tu offrais. Nous sommes restés silencieux longtemps. Dehors, la ville continuait de vivre, comme si rien d'important ne se passait dans ce café. Les gens passaient, leur café à la main, sans se douter que 2 fantômes étaient en train de se pardonner doucement. « Je me suis remariée, dit-elle enfin. J'ai entendu,
répondis-je. Tu as l'air heureuse. Je le suis, dit-elle doucement. Il est gentil, patient. Nous attendons un bébé. Il y eut une légère douleur, pas vive comme avant, mais sourde, humaine, un rappel de ce qui aurait pu être, mais qui n'avait plus besoin d'être. Je suis heureux pour toi, dis-je. Et pour une fois, je le pensais. Elle tendit la main, effleurant mes doigts. Tu as été mon premier vrai amour, Mark. C'est quelque chose que personne ne pourra m'enlever. Je regrette seulement de ne pas t'avoir mieux aimé. J'avalais difficilement. Et moi, je regrette de ne pas t'avoir mieux écouté. Pendant des années, j'avais imaginé ce moment autrement. Moi, partant froidement, indifférent, victorieux. Mais assis là, tout ce que je ressentais, c'était le relâchement. Aucune amertume, aucune revanche à prendre. Juste deux personnes qui comprenaient enfin pourquoi elles s'étaient brisées. En nous levant, elle sourit. Le même sourire qu'elle me faisait quand je rentrais tard à la maison. Celui qui disait qu'elle essayait déjà de me pardonner avant même que je le demande. « Je suis contente qu'on ait parlé », dit-elle. Moi aussi. Nous sommes sortis ensemble, puis nous nous sommes arrêtés au coin de la rue. Le vent portait une légère odeur de pluie. Elle me regarda, les yeux doux, la voix presque un murmure. « Prends soin de toi, d'accord? Je le ferai. » Je la regardais s'éloigner, sa silhouette rétrécissant jusqu'à disparaître dans la foule. Pour la première fois depuis des années, je n'ai pas ressenti le besoin de me retourner. Ce soir-là, je me suis assis sur mon porche. Le même où je buvais seul après le divorce. L'air était calme, la rue silencieuse. J'ai repensé à toutes ces années passées à la haïr, à me haïr moi-même. Le pardon n'est pas un moment unique, c'est un lent déroulement. C'est comprendre que la douleur qui t'a défini n'a plus de pouvoir sur toi. J'ai pris une profonde inspiration.